Jisu Kristo ni mumbai jotono lamsogo ongma sal romoi recording khlaiman dia tumne male belai busy dongma bai haine hai kaitor jora romo bai jora man pika ke phaidi jangmani sikan ang suribana mai gnang kaitor no hambai ro nini hamjak mana sung wan soginai ke sini langma tongkrui bebak nini bagi roibu je sungni bagi khlaikya abri bagi belai kom sikho even sin langmano sung roibu kaitor no sung hambai roi kulpaya जों मर्केआव थांना दंमोन नों फियावखा नों तिसावै तिख्लाय दबखा होनबाय खायदों हामबाय दिनै खारियाव मा दिनै हामजाक मा न जों मानायबो अं माजराव नों वाइसु पावै थाङो खायदों नों जों जुबादि दिनै हामजाकनो जों मैथ खलाय दंमोन खायदों जुबा दिन थानाय हायनो हाय जरानो याफारो जों मोनसे पाइथां जरानि फलाबाय गल बायदि नै बुग्रा जिसु ख्रिस्टन बैसुरिसान आमेन के बायदि जों दिनै RUM BIJAP noti serunglai dongmani bono bayakho tabuk chapter 12 sung tabuk chapter 12 ni baithang digi ke sung Bible klok layana chapter 12 verse 14 is me baithang jora RUM chapter 12 verse 14 is me baithang jora ang poribana narok no satok nai rok ni kaham khlaidi hnei kaito no sandi ao kaham khlaidi hnei sandi hamya khlaidi hnei ta sandi tongthok nai rok bai baksa norok no tongthok di kap nai rok bai baksa norok bo kapdi joto no baksa khelukdi kungta chungdi borok kusurok bai se tongdi sakno sinai hnei khata kadi tumang no khorok sase khamya khlaike bono hamya ta khlaipidi bebak borok rok kaham mano se khlaina naidi bebak borok bai kathawi manna tuike tongna naidi takuk rok norok khamya ni yagul ta sudi tamoke kaito no yagul suthung hnei sadi tamne hangba elembago hai hnei sawo yagul sunai angse hamya khlainai rok no angse hamya khlai phinai hnei sublai sawo yagul suyawe elembago hai hnei samahai khlaidi nini kena are ok khuijake bono mai chardi tui kangjake bono tui khandi abo hai khlaike bo lazima sengsa ma angane hamya bai ta mejenjakdi samang kaham bai se hamya no mejendi o elema poriman bisite kaitor chono kotalke hamri khlaite geseng thangnai o minro muito tongmaina जों सोलोंलायखा हामजाखे गोबैखे हामजाकदि हामजाक नैसिमी एक्टिं कायसा ताखायदि गते जों बनोबो जों वानसौलायखा जों ख्रिस्टनि बोसाराव जों तुमानाय जों बोसाक कायसा नुखुं कायसा हानि बागि कायसा बाय कायसा जों हामजाक लायथाय कायसा बाय कायसा जों जेरलायथाय गे अमनो कायतनाय जों खाथुंफ्रावबो दंथौफ्रावबो जों खाबाक्साके ताकु बुखु ख्रिस्ट ताकु बुखु जों हामजालायथाय खालायो अबनो तुइ जों सोलोंलायखे के दिनैनि सोलोंजागनायखे अमो जों नुगोरो बेखिनि इम्पोर्टेन्ट अरो हायनि सायाव verse 14 wo हायनि सायाव नरक न सातक नायरकनि काहाम खायदि नै कायतन न सान्दि Ao kaham klaidi hnei sandi hamya klaidi hnei ta sandi norok no satok nairok no kaham klaidi hnei sandi mane suri sandi kaidoni thanai sandi जों usually tuma satok jakha ke boron bagui जों bukhaw srai mungse kasaw abono mane bukhaw boroni bagui srai mane jini bukhaw haibana kaidor sawo jini bible sawo जों no purungo boroni bagui sisi sandi kaham si sandi kaham khaiwan si wansukdi neisa जों
Bible samahay जों kaito no manka Kristo no manka kena जों o sengsarni liya जों no sengsarni kaito sayui di sawi naka hani bagai जों o sengsarni liya ba o sengsarni borok जों no satok nai temanle sengsarengka soitani yago Jisu Kristo bo satok jakma haino जों bo satok jaknai Jisu Kristo o sengsarniya hani bagai bo satok jaka जों bo o sengsarniya hani bagai जों bo satok jaknai ke John chapter 15 do जों naiki nugo tortomaija John chapter 15 verse 19 by 20 o जों poreke nugo noro o sengsarni liya o sengsarni liya ngmani bagaiनो o sengsarni sengsarni borok जोंनो nono hamjagia ngnai जों o sengsarni engkangke sengsarbo जोंनो hamjakamo nejau haibano noro o sengsarni liya hani bagai sengsar norokno hamjakliya satoknai naisiranai dektoronai hai nejau ke Jisu Kristo bo nijebo sadokjakka जों Jisu Kristo no poito khlainai rok जोंबो sadokjaknai jepro जोंनो नाइस्रेखांके नाइस्रेनाय no जों tuma khlaitai जों जेफ्रो बुइबे नाइस्रे जाखांके जों tuma khlaitai जोंनो नाइस्रेनाय no जों boron bagi suritai boron bagi kaham khlainani santai orhaini sawo get te जेफ्रो जों satok jago aprobo जों tumanai tose tongthok thai nejau Bible sawo Matthew chapter 5 verse 10 nichimi जों परिथांखांके 12 jora परिथांखांके जों nuboro je tekto rojaknai je Christian nei buibai sadokjaknai borongka hamsajak nejau o ha kaitoni ha borok nino nejau jefro norok sadokjago buibai kosto rojago tekto rojago Christian nei aprongke norok khatungdi nejau Padi जों nailebano Matthew chapter 5 Matthew chapter 5 verse 10 nichimi 12 jora ang poribano kaito naima tui tongui sadokjaknai rok borok hamsajak kaito ni ha borok nino norok ani borok ngma bai bui norok no lachi rokhe norok no satokhe norok no tatalkhe kok hamya sakhe norok hamsajak khas rangdi tongthokdi tamni hinke chukno hawo norok ni bagai sokat kwbangma khatijak tongo norok ni slai chikang tongnai diari rok nobo borok rok omotui keno satokha kje khatungdi kje tongthokdi tomani mole neroni bagai sokat khatijak kwbangma tongo जों sokat manike जों o sengsaro naisre jagoni nangnai satok jagoni nangnai Jisu Kristo satok jaka kebunika hanya khlaiabo buinika ha buinongbo thangani phaimansi haibano bono satok kha tektoroka kostoroka ske जोंबो omo haina buini kaha nai buini kaha naifano जों satok jaknai जों Christian rok kubui Christian ke buini kaha no nai haibano satok jaknai inga satok jakpro khasi tongthokdi tose tongthokdi khatungdi nejau Christian rok satok jakpro bukha bainani kokrui kirin satok jakmani no kirinani bi kokrui tomani mole kaito rokhe samesi singno bui satok mano nge satok jakmo bising tise sini poito busijago जों sokat bo mannai aboni tabuk जों chini tripura harogo जों nugui tongo mohai Christian rokno ke ST category ni sakaksiro sinaipu borok sorkarok khomota tongo borok khaifano manai mano haibano oroni bising tino जों sijaknai bo kubui Christian de Christiania iga omo hai sadok wong phainai Christian rok school khulogui buinok tisau buini kaha khlaio buini haya de khaike ba Christian kubui Christian rok do namdari Christian rok haya phano khlainai haibano kubui Christian buini kaha khlai buini haya khlaimiya haibano sadok jau padi Philippiano thangne
Philippians chapter 1 verse 28. Yeah, Philippi chapter 1 verse 28. Ang poriwana norok ni kiana ari rokno kisapa no takiridi khatori mang tongdi hake borok Chennai abo borok nukanang tamni hinke kaito se norokno keplai klainai takiridi chatok nai rokno takiridi kaito jongno keplai klainai manen kaito sini logeto kaito jongno tisanai जोंनो असंसारनि दिसावै ओरैमों जोंसा सा अंनानै इनके जोंनो बतलांफान थांनाय एफानो दाकिरि जिसु ख्रिस्टनो बरक तमनाय लामा करनाय हनै होनो आप्रो ते बनि साग्रि रगनो बहाय न बियाना तो बनाय हाया तो बनाय हमहाय नै बेर Kali जों सामंग ngalaini bahai ke borok tomano borok no bermani borok no one dus bermani Samang chapter 24 verse 5 Samang 24 verse 5 जों नुखा o borok kirma sengsa जों jalse sengsa ganangui bojudai rokni bisingo uru-muru nangka pia Nasret gutni bokrok rokni bere bo koroksa English was for we have found this man a plague माने uru-muru phanangnai tomo khlainai जों pode pod khlainai borokno omohai borok ni borokno ber dus ber piaba sagri rok gubui kok tomano per mothangmani kok no saw gubui kok no saw hene jepro sagri rok sarok jago borok toma borok no jong bhai kendo borok khatungui pongthogui ji tongman nugo jel bising chojapro borok rchajak khatungjak pai jong nalibana Samung chapter 5 verse 41 Jisuni mungui lachi rojak na hनै kaito borokno chugo hनै chongmabai chonghor rok tongthokjagui council ni kudul langka borok jongno kaitor boni bagui satok jagui mankha hai bagui जों satok jagui mankha hai bai borok khatong thokjak English ko rejoicing that they were counted worthy to suffer shame for his name worthy satok jaguni bagui chukjak जोंनो चुक रखा जोंनो चुकजak nukha जोंनि सुप्रा हानि bagui जों बनि मुङै सादक जागमोनखा हाय borok khatungui tongthogui tongmani जों नुगो borok munisoni tongmung taba जों बुइबाय कस्त रजाखै जोंबो बिनो कस्त रनानै मुजो बुइबाय तमाने वालाइके नों बुइबाय ककबां लाइके नों बरनो हमाने मुजो बुइबाय हजाके बरनो बिनो हमाने मुजो जा बुइ नाइसरेके नों बुनो नाइसो अमन borok munisoni tongmo पियाबा जों खृष्टान र अबहाय तांदी नि काइतो जों मुजो बुइ हामया खालाइके बुइनो bagui kaham si sandi hinise Kubi Christian do omohai. First Peter chapter 3 verse 9. First Peter chapter 3 verse 9. Orot haini chao narok hamya khlaijak ke hamya ta khlaifiri. Narok sraijak ke ta sraifiri. Hai ingyawi hamdi hneisep hunfidi tamni hunba narok ni kaham khlaina bagai narok ni kaham khlaina hneise kaito narok no ringo. Ni neroni hamya naike boroni kaham ni bagi si wansok di kaham ni bagi si suri sandi hai ni sa okay जों Christian ro no kaitor omok ni no tagyo जों o kaham ni bagi si kaitor जों no ringo tadi hani kibul thalai bisna Roman chapter 12 verse 15
tongthoknai rok bai baksa norok bo tongthokdi. Kapnai rok bai baksa norok bo kapdi. Tongthoknai rok bai baksa norok bo tongthokdi. Kapnai rok bai baksa norok bo kadi. Belikina mo wansuk jangnai kom. Kapnai rok bai baksa jeng kabai mana. Haino nung kap thani thanglang ke thrilai thanglai thanglang ke kalai lang ke hai mukti phai. Hai bole. Hai bo nung tongthoknai rok bai baksa le kabang mo borong nung tongthokmani. Tongthokmani bai baksa tongthokmani belikina tubu. Tamani hamala tabuk noni sini bukhawo khamai mani tongma bai. Koba nung bai chakri nai tugui tongo. Aro bising nung mak ni khorok samangka. Tei koi maya. Angke boleh tongthokka. Boi baksa tongthokmani. Abo kaiju koki. Tamani borok muni shoni nature. Borok muni shoni tongmung omahai. Khamai ma tongmani. Get bini kaha unthani wo borok bai baksa na khatungui tongsinani ke borok bai tongthok wani ke 그 사가 또 분홍구편 동문은 하이퍼는 비신거 버릇 문이시니까 비어 까트니 당라 그래 아이 있는 하이는 먹도 입어 너 와서 내비 예 하이퍼는 도마이샤 동톡다라고 동톡이 동 갑나라고 갑디 리스 뭐는 말에 정 크리스찬 롬카 정 탕사 जों नुखं कायसा जों बस कायदों बसा आइ बागै जों जतनो खादुङै तंथगै तंलायबानो ख्रिस्टान रक कायसा जुदाइ रकनि बय तालमुद नि कायसा दङ आरो अमायगे सुजा दङ आफि खरकसा आफि बरक आफि बक्रक कायनि बसा कायसा नंगा बरक तबक अमायगे सालायो अब खरकसा de rongsinai abono khorok ni de rongsinai tumle bokrok kaini besa kaisa nge atal mudo tumaisa khoroksa kaisa bokrok no bui holong bai thok ke bui te kaisa bokrok jodi nai munui dongla hangke kaisa bla kai dongla bokrok buja ba sajai kala te khoroksa te bokrok kaisa nai munui la hangke bokr haibana bo kosto no nangjak lang khoroksa kosto tokjamo bai te kaisa kosto nangjak hangke borok Hansa, kaisa, ni sama. Jeng Kristen no kaisa. Nggak cini takuk buku kosto nangjak mempro jeng kosto nangjak ni ko. Borok tongthok pro jeng tongthok ni ko. Hai, jeng ain bagi ni Bible sawo, oro sawo kaisa bai kaisa. Teman le Bible angiro no pilan saka Roman chapter 12 ka Kristen bahagiat tongnai moniko. Jeng kaisa bai kaisa. Cher laitai, hamjak laitai, khatung laitai, tongthok laitai, ka laitai, bugi mano share khlai laitai. Umhai kena Christ. 1 Corinthians chapter 12. 1 Corinthians chapter 12. 25 needs me, 27 jar. Bagaimana? Omo tui ke besak ne bisingo perlai ma krui. Tamo ke beba bedek ro no kaisa te kaisa no baksa ke nailego. Besak ne bedek kaisa sajak ke abo bai baksa te bebak no sajago. Pia bedek kaisa kaham hunjak ke te bebak bedek no abo bai baksa tongtok jago. Hake norok engka Kristoni besak koroksa engka bini bede. Sawo jeng Kristoni besak je kebu ke Kristan ro ngesen saijeng ke bede bupra. Mana babai nangza. Tabuk nang ye debra kosto nangka debra yaksi raja kangke yagra be kosto nangza ke. Yakung Ronzo kukangke yak be kosto nang zago beka be kosto nango bebag besago nang kosto nang omohai Kristen jeng kaisa be kaisa naisrelai wani kokri hanjak lai tai kaisa kosto nang ke bebag kosto nang thai klai khorsa tongthok ke bebag tongthok lai tai
जों kaisa Mathayo haini sawo Jisu Kristo haini sawo tamaisa ang jefro okhui dongo niro ano charokha jefro ang kangi dongo niro ano charokha ano khankha ge borok apro sungpaika ang babo no ma khalang ang ma khaya kho nung tui kangjapro ang ma khaya ang nono bopro ma charokha subra gabro Jisu tumaisa Jisu haini sawo ani ni takuk no khlaika ke bo ano khlai mani khlaika Jadi जों थांनाय लोगोनो Matthew chapter 25 Matthew 25 verse 35 to 40 Matthew 25 verse 35 to 40 जों फरायनायखौ नुबाय आं गोल फरायनाय किसा कलखौनो आं अखुइफ्रु नरक आनो चारखा आं तुइकांफ्रु नरक आनो खानखा आनो सिनिया फानो नरक आनो नगो कासारखा आं रि करिफ्रु नरक रि कानरखा आं हामिया खलाइफ्रु नरक नायखा हामिया कलाइफ्रु नरक नायखा आलांगो कलाइफ्रु बो नरक नायफाइखा आ kaham rok bono apro hai hini sapirwana subrai nung okhui ma nugui bupuro जों nono ma charlan tui kang ma nugui bupuro ma khanlan nono siniya ngui bupuro जों nono nogo ma kasarlan ri krui nugui bupuro ri ma kandelan nono hamya klaima nugui eba alango klaima nugui bupuro ma nailan bugra hai hindi sapir kana ang norok no soy kok no sawo ani o taku rok ni bere kusu khorok sana pano norok abo tui khlaika hinke abo ano no khlaima khlaio oro जों srai kene जों Kristo taku buku rok no जों khlaika kene जों subrai no khlaiman khlai Kristo no khlaima khlai Kristo orok kesekri nge bono जों bahike khlaimanai sini taku buku rok no khlaika ke bono khlaimani klai haine जों srai kenugo ke pari जों haine ki biltang le bisne verse 16 atmaisa jo tono no baksa khemudi kongta sugdi borok kusurok bai sa set tongdi sakno sinai hnei khata kadi जों kaisa bukha nangai wan sokoni kaisa nangai temone male sini nahormun sini wan sokmun sini asa mumbu kaisa hani bagai जों khabaksa nglainani जों sakta nangai oro haini sawo जों Ephesians chapter 4 verse 13 no sawo जों जेफ्रो khabaksa ungsogyasa जों सोलोंलायनो नांनाय जों nglaibani nangnai khayo जों khabaksa nglaibani nangnai hanbagui jini subra Jisu Kristo जोंनो हायनै साव ke of course जों संसाराव जों दंसा जरातै जों Kristo ni bisingtै जों kaisa phana jini pherlaimung tongnai tabok roni jini bwsagonai ni kangke yaksi kongbana baksa ngi omohaino janija tongnai omo kisa pherlaimani tongnai haibana जों beba kabang mor जों solaimani tong bahai solaimani जों kaitoni borok जों kaitoni thैबाय सुसाजा Kristoni thैबाय सुसाजा nge chikoma ko kisa pherlaimani tongnai haibana जों थांसा tabok yaksui ni samung juda yaksui ya bukung pherlaima tongma hai waisbusu omohaino जों pherlaimani tongnai haibana जों थांसा tabok जों bukha थांसा nangnai
baka thangsa ngani bagai kha thangsa ngani bagai stemangana jung pilas kan sakno koni ne ngoni nang kai toni thani koni ne ngoni nang jisu kristo khai ni sao jepro nirok buibai sobarogo ba pandarogo ringjago nuk nogo ringjago apro jotoni sai tolaku kosi achogoni naidi nisa jumane koni ne ngdi humani ko Luke chapter 14 verse 9 by 10 no sung poi ne kenu aro phari jung 9 ne na Luke chapter 14 verse 9 by 10 hake narok khorok nui no borok hake narok khorok nui no kobok nai a nokphang no khai hnei saphayana bono o khaplai no rudi apro nung lachi kothronai khamplai hamya obo ma achuk nai abutui yagui kobok jagui thangke khamplai hamya o se achogui di hake nokphang no khai hnei saphiyana taku khamplai kahamno kahamo basawi achuk phaidi apro asuk nograi rokni buskango nini mokhang chungnai hani bagai khaplai hayawa achuk dongke nono bui khaplai kahawa achuk phaidi ke nini mokhang chungnai nini borom chuknai nini mokhang chuknai jepro chung kungsugo saksak kungsugo apro borok kalayo hani bagai kungta chukdi kungchuknai no kaito kebengo ni chung samai no tadi chung hanya kipil thanglai bisnai verse 17 tumung no khorok sasuk hamya khlaike bono hamya ta khlai pidi bebak borok rok kaham hunmano se khlaina naidi English ko sawo repay no one evil for evil ini ni hamya khlaike hanya bai ta sudi homoniko hamjak ma baise borokno phunukdi jisu kristo bu kok saini muthago tumaisa nini kaitor subrai kaito no khabai khuboi hamjak sukdi bui nono sakno hamjak dei buino hamjak dei actually law kerong go abo no thag smai kasawo 613 ta kerong tong u 613 ta no chikon khlaiye thusa khlaiye mosi 10 ta o thak paikya nige u 10 ta no jisu kristo kainei go no muthagri obo khlaibai ba khangke jung beba no khlaiban kaito no khabai khubai hamjak sokpandi sakno hamjak ti buino hamjak ti nige jung te baki law tongmani go no jung khlaimana hani bagai bebak law u kainei no thakka hani bagai Roman chapter 13 verse 9 no tamaisa orang pori ni kisa buitala ta angdi borok ta butadi ta khokdi ta khamaidi kyang ni o kokro pia teibo kok tongmaro o kok thaisa ose duljagbayo nung sakno hamjak tei no buino bo hamjak oro bolbu ukok no sawi no thak bebang aro bisingo no bebak ni kero sakno hamjak tei buino hamjak tei you shall love your neighbor as yourself hani bagai haya bai khlaimano haya bai ta supidi kai to yahu ya phare de bai nono haya khlai ke nung boni bagai haya no ma khlaine o kai to ni amo kai to nai Christian bukhawo omo hai wan sok thai bukre kai to ni yahu ya phare tamangla kai to sawo nirok ya angsi bustu nai nirok khlai wane nang ya angsi khlai nai ni samani jengno the Proverbs chapter 20 verse 22 with Maisa. In this do not say I will recompense evil. Wait for the Lord and he will save you. Ang no bodla nanay nitawan sugdi. Kaito ni kaito no nai singri dong. Bosi klai na. Kaito
bo busthumnai bo bebakno si dong. Proverbs 24 verse 29. Palisingmane Proverbs 24 verse 29. Surungmung Purungmung 24 29. Bo ano khlaiui no ang bono khlainai. Borok ano khlaimani yagul sunai hunai tasadi. Yagul sunai borok ano khlaite ang bono khlainai ani haya khlaika ang bono haya khlainai om haike tawa sukti. Nisa. Pari hain kibil thang bisne verse 18. Beba borok bai kethawi manatui ke tono naidi. Beba borok bai kethawi manatui ke tono naidi. English ke sau. If it is possible, as much as depends on you, live peaceably with all men. Khaksangai, kethawi, bebag borok bai nutong. Jo to bai nutong. NLT ke hai ni sau. Do all that you can to live in peace with everyone. Bui bai, khap bui bai, tomon nai. Bui bai khaksangai tomoni, bui bai kethawi tomoni bagai saktardi. Je masa sang no saktardi. Bebag no khlaiui borbai thangsa khabaksa te kethawi tomoni saktardi. Je ke pa na saktardi tong. जों ज' दावबायनो जों गोथावै दावबायनो नांनाय जोंनि सुब्राय जोंनो अकक दागो जोंनो जिसु ख्रिस्ट गायदरबाय गोथारखा इगे ताबक जों कायसा बाय कायसा जों खाकसाङै गोथावै दंथाय बाइबेलाव कक सावो 2 Corinthians chapter 5 फायदि जों आरोबाव नायलायबानो 2 Corinthians chapter 5 verse 18 or 19 abo haini sawo abo bebag no kaitor klaimani bo Kristo ni bising tui bo bai jingno gotharka hake bo buino bo bai bo gotharnani samang jingno berka chini kokhe ahai kaitor Kristo ni bising tui bo bai bebag borok no gotharka kaitor borok ni sumsok no romlia hake bai borok no gotharmani akok no chini yago reka tabuk bo jingno gotharotui asamang jingno berka hai bagi जों गायदरबाय काहांके गोरोङै गोथावै दंखाखै जों बयबो गोथावै दंथाय जे गायदर जोंनो अमाय खाकसांमा रौै दंना जों बरक बाय जों गायदरबाय गोथावै काहांके दंखाखै गायदरसे जोंनो जोंनि बाइबेलाव सावो जोंनि दंना आरि नफानो आरि बायफानो जोंनो खाकसाङै दंना Proverbs chapter 16 verse 7 of Hainism. When a man's ways please the Lord, he makes even his enemies to be at peace with him. जों गायदर no Khatung rowe gaidor ni samang khlaiye gaidor ni bagi wansogui dongkhangke gaidor no bo khlairona gaidor no jingno lama rona जों जोका गायदर no se Khatung rowe ni जों नायथाय khlai ngana gaidor no khlairona tabuk rondi जोंनि त्रिपुराव जों माजि borok बोखादुलायमानि दङ जों जागा सेजाक दङ ngana जों गायदर ni bagi जों वासोखा गायदर खातुं रखा गायदर नि चिनि बागै खालायनाय उकक्स हायपन खबामा ख्रिस्टान नै सानाय रगु उकक न गसै नामै बोखाव नामै गायदर जोंनो दागेव निरकसा बुस्थुन दानाय दि बदलाना दानाय दि तमने मले जेप्रो लौरंदि जों का बरक इम्पारफेक्ट बरक जों पारफेक्ट चिनि जों बैनि बागै खालायनो नायमानि जों बैनो बुस्थुनो नायमानि
जों बैनि बागै तमानाय खालायनानै अमो जायाफा नोंनि मानो जोंनि बिचार जायाफा नोंनि मानो हानि बागै जोंनि याको निरक बदला ताना di आंनानाय नैसो तमने माले दावरंदी जों नों बैनो हामारि रखा tabuk nung nini ari ni bagai nini enemy ni bagai nung suri sangka hai pun u borok hamari ni mahamari mawani nung boni bagai hamari sanai suri pano hamari mawani boni thani jugo kri mane nung bo hanya je popol no mai sre wi akoi boni saksa boni phajing bo omha ke tongkha tamane bo unworthy jugo ya kaitoni mokolo okay u hamari nung bono kaito bono hamari rozati nei sanmani bo mawani jugo yanke u hamari nini orono kipil pepine kaito nonong royo pine ngeti kaisa te baisa anke jodi nung bino sraikha haibana bo srai jagoni jugo ya mane tamanai unworthy srai jagoni bo worthy ingya bo kaham borok nung si omai ke bono nugo hai bono bok kubi bukhawo kaha kaito kaha ke bono nugo engge nung bono srai mane u srai mang nini thani kibuli phaipine hani bagi जों borokno जों बिचार खालाय थाइख्रै borokno बुस्थुं थाइख्रै बाइबेल सावो आंनो बुस्थुंनाय निरक खालाय थाइख्रै जों डेभिड बाय सलनि कगनो जोंसो राजा सल इजराइलनि पहिला राजा bo David no busuk buthanin naikhe sonyo tui repreu haibano David bono buthabani chance makha duibar haibano buthari kisi sa kaiwaisa ke boni kansle kisi sa right hoka tewaisa ke boni sen khogit langka bono phunugone bagi sol no phunugone bagi naidi angmono buthanai ke bobro buthar bai mana nini kasle right hopi kya nini sen khokte baka nukri thang tongpo ke omo khaina bo buthar ma phono buthariya tamane male tamani David Sol raja no buthariya kaitoni songja kaitono busthunai nung takhaidi angno sunai nise ke ukok no bonara hanbagi David ni ministry belai successful kaito ni khani borok bo kaito bono busuk kusugo tisaka nirok 1 Samuel chapter 24 verse 4 ni simi pori ni mano David hai ni sao kaito se bustung to let the Lord judge o kaito no bisa samani kaito no kokno khanawi gidro porin dedi sujora kriba ang porlia 1 Samuel chapter 24 verse 4 ni chimi no 15-20 jora ro porite egralo srai kene rok nupai David by raja Saul ni ko borok mane David bo buthar mat tui buthariya abana Saul ke bono butharo ne bagi jeprono ungklogo repreza David le buthar mat tui si buthariya verse 20 tau thana pisne Roman chapter 12 verse 20 Yagul suyabui elembago hai hne sama hai khlaidi nini kena ari ok khuijake bono mai jayodi tui kamjake bono tui khandi abo hai khlaike bo lasima singsa ma ngene oro yagul tasudi yagul suyabui tomas khlaidi boro mai okujake mai si charoti haini kaito dage tui kamjake tui sikhandi nei dage जों Israel rokni kok laibo manai kanke Exodus roko naini kanke hainisa nirokni kena ari ni ba nirokni tomanai nirokni sotruni ba nirokni enemy ni to musuk rok gadar rok
lama pheri thangjak nukhangke bono boni thani toiphoi kifil rofaidi tabuk nini haya naineni borok ni musuk nung tangi ona digi tangi dongoi kemai tangi dongoi nukhangke nung tuma khlainai chini borok nuni shoni tongmungo ke sungnugo ano busuk haya khlaikya thangthung kemathung nisi sing tongai haible haipano Israel lokno dagewo nirok musuk kema nirok ni ari borok ni yakeba nirok ni nono haya naine ni borok ni musuk ba gada kema khangke bon phangno ropai eniso okay omo hai khlai khangke nirok omo hai ki khlai khangke nirok chanai nirok kaisa ba kaisa omo ke subalai di niso जोंनो bo omo haino kaisa bai kaisa naisirlaitung yagul hayani yagul sulaitung obo haino kaito naiya kaito obo haike sasagi जोंनो subawi kahangke panglaidi hinise nayo verse 21 hamya bai tamle chenjati samang kaham bai se hamya no mesendi hamya bai tamle chenjati nang borok nini haya khaipana nung borok ni bagi suriwi kaham wansukwi kaham khlaini hinai khlaikangke sinung kaham bai mesenma ke omono Christian rokno dage yabai tamle chenjat nini haya naine nina bagi bo nung suriwi nei kaitor chungno dage ke phaidi chung orono thaklaisina tinini bagi ke chung next Roman 13 chapter 13 no chung hablaisina jotono hambai suriban bugra Jisu Kristoni subra Jisu nono ojaraw haini hai hambai ro nung jungno hamjak mabai nung kok kwang ma rolangkha jung srungoi tori lok monan bagi hainbai kaiton no hambai ro tini jung kisi sawan sok laikya nini dage mong rok no tigi nung bahike jungno nini bosarok no tongdi nei dage mano jung wansok laikya kaiton nung jung subadi o srungmano jung chini bwkhao chini practical life o jung khlai thangmani jung khungjo baisa tei khnawi tei baisa tei par khlaiyawi bwkhao chawi chini samung bai khlaimani kaiton nung subadi nintani haini hai jorang yapari bukra Jisu bisu jotono hambai